Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, perkenalkan nama saya Nuraini Gita Pehan dengan NPM 2340605123 dari lokal A3. Di sini saya akan membacakan dongeng dengan judul Ketika Dian Batuk. Suatu hari, Dian terserang flu dan batuk. Dian batuk. Uhuk, uhuk. Ibu meminta Dian untuk tidak pergi ke sekolah. Akan tetapi, Dian tetap ingin ke sekolah. Ibu pun mengantar Dian ke sekolah. Ibu menghampiri ibu guru. Ibu juga memberitahu bu guru bahwa Dian sakit. Saat belajar, Dian sering batuk-batuk. Uhuk, uhuk, uhuk. Yang suaranya sangat kencang, sehingga membuat teman-temannya merasa terganggu. Nana yang duduk di samping Dian meminta Dian untuk menutup mulutnya ketika batuk, seperti ini. Dian bingung, mengapa harus begitu? Ibu guru menghampiri Dian. Lalu, bu guru menjelaskan bahwa menutup mulut ketika batuk dilakukan agar batuk tidak menular. Dian pun mengangguk. Dian bersin. Hashim. Suaranya sangat kencang. Kemudian bu guru memberikan Dian sebuah masker. Akan tetapi suara batuk dan bersin Dian masih mengganggu. Bu guru pun menelpon ibu Dian. Bu guru memberitahu supaya Dian diperiksa ke dokter. Ibu dan Dian berpamitan. Setelah pulang dari dokter, Dian makan siang dan minum obat. Lalu, Dian pun mengantuk. Kata ibu, Dian harus banyak istirahat supaya lekas sembuh. Dian pun kembali ke sekolah. Bu guru dan teman-temannya merasa senang. Dian sudah sehat dan tidak batuk lagi. Sekian dari dongeng yang saya bacakan. Terima kasih.